Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibi wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib yang insya Allah dimuliakan dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Puang Allah Ta'ala de nengka napettu mawerekki pappenyamenna. Di antara nikmat yang Allah berikan, iyanaritu naweretta acenningeng ati nennia afaullengeng untuk hadere mabbere jama. Itu adalah salah satu nikmat yang besar. Dan itu, Bapak Ibu, mesti dijaga. Tidak semua nikmat hanya dihitung karena harta. Tidak semua nikmat hanya dihitung karena waramparang. Tetapi nawerekki Puang Allah Ta'ala acenningeng ati mabbere jama, nawerekki Puang Allah Ta'ala awatangeng hadere mabbere jama, itu juga adalah nikmat yang besar. Salawat nennia pappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebagai tanra pappoji lao ri Nabitta, salah satunya adalah salawat. Makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nanigi-nigi pojika sibawaka matu ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. To sukkuru masjid kita, alhamdulillah, pede makanjai. Karpe'na makanja. Napaki tama onnae mawangi. Agero na mawangiro? Hah? Agero mawangi onnae? Ya. Jamaahna alhamdulillah. Ya, mega masigi megangngi alirinna naiya to mabbere jamaah. Alhamdulillah, idi mega mui to mabbere jamaah naiya alirinna. Apalagi de to gaga aliri tengngana. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Ketika Nabi Zakaria itu tidak punya anak, bahkan mpusoni benena, menurut ilmu pengetahuan, tidak mungkin engka anakna. Tetapi ada dua hal yang dilakukan oleh Nabi Zakaria, yaitu doa dan salat. Maka beliau senantiasa berdoa kepada Allah, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, pakkedallekika wija-wija madeceng dari sisimu, karena Engkaulah yang Maha Menerima doa. Setelah itu ia salat. Maka doa keinginan agar ia mempunyai anak, ternyata Allah terima doanya itu ketika Nabi Zakaria sedang salat. Itu dijelaskan dalam Al-Quran, "Fanadathul malaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab annallaha yubasysyiruka bi Yahya." Mattengngangngi massempajang Nabi Zakaria, dipanggil oleh malaikat, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya." Majeppu Puang Allah Ta'ala napacaddioriko nasaba jajinna anakmu langsung dengan namanya Yahya. Itulah yang kemudian juga menjadi nabi, Nabi Yahya. Karena itu, Bapak Ibu sekalian, to sukkuru narekko engka bangsana anatta iya hadir mabbere jama. Aro, namoni maccule-cule ro. Lettoha napegau. Tapi to sukkuru'na nasaba naitani babanna masigie. Nah, cocok ni, keto wita nana nafaccue. Aro, abbaju bolong. Tillari-lari. Dero nissengi makkada laini ibahas. Faccue, faccue, faccue. Bapak Ibu, banyak sekolah yang saya tempati ceramah, terutama Isra dan Mi'raj atau Maulid. Ada pertanyaan saya kepada semua anak-anak yang hadir itu, di antara murid ada yang 700 orang, ada 500 orang, ada 300 orang lebih. Aga pammula wakkutanang ri sesena ro anak-anakta ro massikola di SMA itu. Anak-anakku, siapa di antara kalian yang sholat subuh tadi? Niga massempajang subuh nakko bolana, atau ka jokka masigi? Atau siapa yang sholat subuh tadi? Di antara ratusan anak-anak yang hadir SMA, itu rata-rata yang sholat subuh 7 sampai 15 orang. Pertanyaannya, magi de nassempajang nanae? Kontrol-kontrol, purana ko massempajang. Tanggung jawab kita. Karena itu, salat bukan hanya karena ilmu, tapi juga karena kebiasaan. Pada mato ye bere jamaah. Napaham maneng tauwe appalanna mabbere jama. Napaham maneng keutamaanna ko to hadir mabbere jama. Tapi berapa yang hadir salat berjamaah? Tetapi wedding jaji engka tomatoatta mungkin massikola riolo de natemme SD. Saya banyak dapatkan bapak ibu orang tua dessa gaga ijazana. Na yekia yekko iritai lima wettu massempajang ko masigi. Kalau mereka ditanya, "Kenapa bisa?" Ternyata itu karena kebiasaan. Wettunna mopa malolo tuli mabbere jama, alhamdulillah, lettu macua. Aro. Jadi, Bapak Ibu, engkena wereng nikmat Puang Allah Ta'ala mabbere jama, tajagaini. Na iyanahe bere jama mega keutamaanna. Tacoba gare mite ko to tama masigi, apa doanya? Allahumma iftahli abwaba rahmatik, e Puang, bukkarekka babanna pammase. Iko loki lolongeng pammase, masuk di masjid. Na to tama si masigi e, usahakangngi saf pertama. Aga sinaseng Nabitta? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awal." Majeppu Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa'i ri to engkewe tettong massempajang ri barisi mammulangnge. Jadi, yekko engka mopa yolo lobbang, atterru liseki. Engka sahaba'na Nabitta terlambat massempajang. Na iyaro kebiasaanna saf pertama. Dia berada di saf yang kedua. Sebelum massempajang, nakebbi sibawanna yolo, "Wedding gassoroki lo monri, iyappa maju lo yolo. Yekko to fura matu massempajang, alai darekku kaminang, alai darek karomaku kaminang maloangnge, namakanja'i buana." De nasafi, de nasafi. Lebbi maloppoi pallebbirenna Puang Allah Ta'ala ri barisi mammulangnge tetto massempajang ketimbang dare'mu momagaluanna. Oh, Ibu, kira-kira ko idi tappa engka kebbiki wedding gassoro iya maju, ala motorokku ko to pura massempajang, isafi ga? Isafi ga, Pak? Isafi. Pak, sedangkan ko engka pemilu, pemilihan, namo 300 sabula betto. Betul? Betul? Oh, Ibu. Eko bangsaku rekengnge mancaji calo ka matue. Ko jokka ka bolata tiraki golla kassi talaga. Hah? Yala. Walaki daster talaga. Walaki dui talaga. Na de tu kata sesa. Nah. Jadi memang itu dalam hidup Susah mencari orang yang ikhlas. Nah, jadi jangan heran kalau juga tidak bisa mendapatkan pemimpin yang ikhlas. Karena kita juga tidak ikhlas dalam memilih. Saf pertama ye. Innallaha, majeppu Puang Allah Ta'ala, wa malaikatahu, nennia malaikatna, yusalluna, massalawai, ala saffil awwal, ri tau massempajang engkae tetto ri barisi mammulangi. Naiya salawa'na Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, fammase. Naiya salawa'na malaika'e lao ri rupa tauwe, paddoangeng. Jadi engkaki matetto ri barisi mammulangnge, fammase. Nella doangki malaika'e. Aro. Agafi. Man wasala saffan wasalahullahu, wa man qata'a saffan qata'ahullahu. Nigi-nigi sambungi saf e, maka disambungkan dengan rahmat Allah. Siapa yang memutuskan saf, maka diputuskan rahmatnya Allah. Jadi kongka lobbang aja lalo tasisoro-sorong. Idi'na Fung Aji, ah, idi'na nak malolo-loloe. Idi'na Fung, ah, idi'na nak. Asa idi'na Fung, macua toni, lo toni mate. Lo yoloni. Padahal mestinya aja musti soro-soro, engka lobbang liseki. Maka langsung disambungkan dengan rahmat Allah. Kita melihat, Bapak Ibu, malam pertama Ramadan sampai malam ketujuh, fenno masigi'e. Fenno mato wettu ta mattarawe koe, malam pertama. Fenno. Fenno. Malam ke-14, fenno mofa. Dena, mappammulani maju safe. Alleppereng, fenno siga? Fenno si. Lo fega manengngi tauwe. Bahkan engka uruntu sujjadanna, soal leppereng ya, soal leppereng ya. Sujjadanna engka massempajang subuh. Punna sujjadangnge, degaga massempajang subuh. Engkaga terjadi makkoro? Ah, tegi monro? Oh, apa iyaro ya uruntu e lettoi, iyaro lettoi masigi'na. Ah, karena kebetulan i purani massempajang subuh, messuna. Lah, nappe engka tauwe ti sujjadanna magatti. Pura massempajang subuh. De' nassempajang subuh. Ako masigi. Nulle massempajang mo ko bolana ro. Aro. Coba tadi kita manasik, Pak Jamal, ya. Kita manasik tadi di Masjid Raya. 1941 jamaah. De'na gale Masjid Raya. Matteppa sawali maka, oh, bennengngi makkututtui masigi ko mabbere jamaah. Ada yang saya tempati ceramah, tammega sato hadir mattarawe, tammega ko to maccarama, tapi engka mopa lobbang. Sisenna mana malam, ada namanya beduk sahur, ero aga, oto hiase, apa engka to maggenrang rekeng mega. Wih, jokka ka. Detto jokka menonton, cuma lalo ka nasaba ero wola lesu. Muhamma fenno lalengnge maka mega to pale to ko kampongnge magi na de mana nafenno masigi. Mau engka manenni. Wah. Iyanahe semangat untuk hadir di masjid, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, masigitta ini luar biasa. Maikna makessing to. Pangke toro maik. Nakontakki. Ya, engkero mai uruntu napaka mabbere selleng, maddeppi mi kue, nakontakki, tallittaki. Ya, engka to mai kero dewa diakkatenni, bahaya. Ah, iyatona tu perlunna to massumbang. Nalalo cellengangnge, pada tu celle kappala itu, kappala'na suruga itu, paleppangi natottonang. Nah, supaya masjid ini, masjid kita itu punya dana. Tapi engka to wita sifa iyaro, iya to siro cellenganna masigi tuli melo nennau. Engka to iyaro pura kajadian. Wah, jadi iyaro umma'na ro, umma rupa to maddarupa-rupang. Ya. Bapak Ibu, sebelum Ramadan itu saya bertemu Pak Kapolres, Beliau titip pesan ketika ceramah. Ya, pertama itu beliau mengatakan, di Wajo ini, ya, perlu hati-hati. Satu, narkoba. Ya. Yang kedua, KDRT. KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Makkedaka, buranega mega peddiri benena. Nasahade mega moto makkunrai calla lakkainna. Oh. Jadi, itu dihindari. Termasuk pencurian, Bapak Ibu. Ya, hati-hati. Ya, tentu kita tahu di berita, ya, tetangga saya di BTN itu di bulan Ramadan, yennai ulawenna 150 gram. Sitengngana 11. Ele. Ya. Nappa tu makkeda tu tegi monro amang itaro gagai assumbangengngi. Itaro ko bolaewe nenno hellolang. Itaro ko ATM-nge nenno fassobis. Itaro ko dompe'e ninreng lalo si anggota, anggota makuttu makkamaja. Nah, Bapak Ibu sekalian, karena itu kita selalu memohon perlindungan dan pertolongan dari Allah. Anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik, napagguruakki ko tolo matinro, tabacai bismillah 21 kali. Manfaatnya, insya Allah, terhindar dari tiga hal. Terhindar dari pelolang, terhindar dari api, terhindar dari banjir. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kita kembali. Bahkan Utsman ibnu Affan menyatakan bahwa orang-orang yang menjaga salatnya yang lima waktu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan beberapa keistimewaan. Yang pertama, yuhibbuhullahu, napojini Puang Allah Ta'ala. Di koloki napoji Puang Allah Ta'ala, jaga sempajatta. Taro matoi, taro mato kasi. Taro matoi. Dina, di. Yapero ananasi di, wah, macca to cilale, de ta na marukaro. Ipojini ri Puang Allah Ta'ala, yetonaro atotongatta ri lebo'na tanae, atotona cinampe. Siattommi je melo tuo. Kata Rasulullah, 60 sampai 70 tahun. Engngalanna na tu umuru itu. Tapi saya doakanlah Bapak Ibu yang hadir ini, mudah-mudahan umurnya sampai 250 tahun. Amin. Aja na takka amin. Kira-kira 250 tahun aga tolo pegau. Kalau Pung Haji sani umurta? Sani umurta? 59. Coba ko 250, aga tolo pegau. Nah. Itu artinya, iya atuo-tuongeng lino cinampe mi tolo monro koe. Karena itulah jangan tukar kesenangan-kesenangan dunia dengan meninggalkan ketenangan-ketenangan dunia. Ya. Insya Allah barakka sempajatta nawerekki asalamakeng Puang Allah Ta'ala. Tomatoatta ro matewe, kamanang mofi di alam kubur. Mungkin ada yang sudah 100 tahun, kamanang mofi. Apalagi neneta ro neneta, fana neneta. Lebih lama berada di alam kubur ketimbang di alam dunianya. Ena to perluna to manini. Aja mua tamaladde lellungngi asugirengnge yakko de nahallala. Ibu-ibu, ya hidup sederhana, aja mua tafasse anu de tulle gangkai. Ada satu kisah begini, dan ini cerita nyata. Engka jokka ri bolana gurutta majjappi uwai, guru mangaji. Iya tauwe ko jokka majjappi ko bolana guru mangajero, rata-rata beliau mengatakan, ko engka majjappi, tajappingka Pung, barakkuammengngi matajang-tajangngi atinna anakku mangaji, magatti mappahang. Tapi iya seddi tau, tajappi-jappi Pung untuk anakku, barakkuammengngi menre-enre dalle'na. Nase guru mangajero na makkutana, aga memeng jamanna anatta? Naseng mahalo-haloi. Iya. Tacobani kadangnge makkokkoe. Na iyetona tu maladde bermasalah, narekko engka dosa ripegau, nariangga de to madosa. Iya poko to madosa, namarasaki berdosa, peluang tobatnya besar. Tapi ko engka tau nangga alena dosa napegau, nanasengngi de namadosa. Aga contona idi? Ibu-ibu, biasaki gammita tau makkunrai, cemme ri wiring salo, ri wiring bung, makkawi-kawi, cemme, massessa. Biasaki gammita? Tegi monro? Ya, wirinna saloe. Dilakukan bertahun-tahun karena merasa tidak berdosa, memperlihatkan aurat. Nah, itu. Jadi peluang tobatnya kecil. Tekongka to ti merasa berdosa, itu peluang tobatnya besar. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi orang yang menjaga sholatnya dicintai oleh Allah. Yang kedua, orang yang menjaga sholatnya itu, wa yakunu badanuhu sohihan. Itu Allah sehatkan tubuhnya. Makanya Allah katakan, "Aqimis sholat, aqimis sholata li zikri." Dirikanlah sholat untuk mengingatku. Jadi itu passempajangnge, ko makanjai takabbere'na, Allah, ini kan terbuka rongga dada. Jadi ko makanja sempajanna tauwe, de nafoso. Tapi magi pale iyanu, Pak Ustaz, ko wita passempajanna magi nafoso? Oh, tania sempajanna salah, tolena talliwe-liwe. Jadi tania sempajanna, tolena. Berarti ada faktor lain. Maka dalam sholat itu ada tiga komponen. Ya, pertama sikkiri'na lilae. Makanya de nassa sempajangnge ko tena mabbaca Fatihah. Sikkiri'na lilae, makanya ko to mabbaca sempajang, aja muti mapperi-peri. Coba baca dengan baik. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Aja matapperi-peri. Narapi matu to massikkiri, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Makessing teppu-teppunna. Daripada tu mapperi-peri, tappetta mani bilang-bilangnge, "Subuh, subuh, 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 subuh." Aja tu mufau. Jadi de' gana oki malaikat apa aga lioki. Nah. Termasuk maello doakki. Makkeda Pu Imang, "Al-Fatihah." Biasa rong kawita, silalona Al-Fatihah, tappa nasappuru, beh. Lessifu tu baca Fatihah, eh. Coba baca dengan baik, tenang. Kenapa tenang? Iye metto tujuanna napancajiki Puang Allah Ta'ala. Nah, sedangkan main game anak-anak kita itu boleh berjam-jam. Termasuk, eko Bapak Ibu hadir, nengka ceramah, nigi-nigi macceramah, nato tudang maringkalinga, engka wettu maringkalinga, de to gaga penting. Appalang mana ye? Maloppo appalanna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Daripada nato tudang ri warkop e, ta'2 jam, 3 jam, cappu kopi tambai. Nato tudang maddomeng, 4 jam, 5 jam. Nah. Tapi ko ceramah Pak Ustaz, nappi je mabbere selleng naseng, samakku nalo cakkado. Tapi nasekko domeng ibage, lettu selesai, lo mopi tengnga benni ni. Nah, betul apa tidak? Nisseng to ibu e. Engka to kampo makkukue makkunrai sosi timayyongka. Nah, nulle detto gaga ku kampota. Tapi engka na kampong, makkunrai si mala to bagian. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Lalu wa tuhrisul malaika, orang, yang pertama tadi adalah sikkiri'na lilae. Yang kedua sikkiri'na lanro alewe. Jadi salat dengan gerakan, itulah zikirnya anggota tubuh. Nappa tu makkeda Nabitta, "Iyako to massempajang na to roko," kata Rasulullah, "andai ada gelas, engka kaca itaro yase'na alekka iko to roko, maka gelas itu tidak akan jatuh karena rata punggungnya ketika ruku." Nah, tacoba gare Bapak Ibu, ifarissa le ko to roko e. Engka tu to roko samanna sedding, cedde bawang roko'na. Tapi engka to roko samanna lo tappanyunyu. Parate ke, parate. Coba mita metu ko to roko. Makanya limatta ye, sikenna ri uttue lampe-lampena. Jadi ketika ruku, maka punggung itu lurus. Andai ada gelas disimpan di atasnya, gelas itu tidak akan jatuh karena rata punggungnya ketika ruku. Nah, sikkiri'na lanro ale. Kemudian sikkiri'na atie, maka hadirnya kehusyuan. Nah, yakko khusyuk ni tauwe massempajang, maka ia tidak lagi memikirkan panjang dan pendek bacanya imam, tetapi yang dirasakan di dalam sholatnya nikmat. Nikmat. Ibu-ibu, saya mau tanya, bulan Ramadan kemarin, tega tafoji malampe bacana Fu Ima ko mappattarawe atau mafonco? Mafonco. Yekko maccarama tarawe tauwe, tega tafoji malampe caramae atau mafonco? Ya. Oh, tappa makkeda sederhana. Ye, tega yaseng sederhana. Yasengnge sederhana, temmalampe toi. Temmafonco toi. Iya, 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 iya. Sederhana. Tapi orang yang merasakan nikmatnya itu, engka metero. Coba ibu-ibu kalau menonton, penonton sinetron. Biasa tu ko tappa makkeda bersambung, natampai bitina keda, "Wih, mana kata bersambung sih?" Lagi-lagi asyiknya. Nah, maka temukanlah kenikmatan di dalam salat. Nabi salat itu lama. Terutama kalau ia salatnya sendirian. Jadi ero tasappa nikmat di dalam salat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Cabu anappane ri betiku narekko massempajaka." Pura massempajang, makkutana, "Magi de tacabui anappane?" Naseng purani. Onro khusyukna massempajang, de naseddingngi icabu anappane. Ne dia nappe hanamo mikkikki. Nah. Kenapa? Karena yang dirasakan ia di dalam salat itu adalah nikmat. Nah, Bapak Ibu, yekko tarasakan ero nikmatna bere jamae, nikmatna sempajange, tuli meloki, tuli makkedaki, "Ah, lo nak joka." Itu. Dan betul-betul juga masjid kita ini perjuangan. Mega palata mabbere jama, bukan me tuppu. Tuppu tanggana. Ya. Iko umur-umur 70 nenre. Nah, makanya ibu-ibu, seddita mana malolo tu ya, bere jamaki. Assempajaki. Oh, Ibu. Biasa garo gara-gara botting atau terlambat massempajang? Dena biasa malewe. Kemarin itu ada yang undang saya. Tette saga, tette 12. Oke. Tette 10 lewat 14 nabatta we. Magi natanya tette 10, tette 12 nallise, Pak Ustaz. Puh. Mallise gare tette 12. Makai masesse sempajangnge matu. Makko tongang mani ha. Nah. Matana tette 10. Nasallobbangi. Ternyata engka metto ro, engka bo'na biasa ro uruntu, engka metto taroki. Tette sukue lettu tette sukue engka gambara mallebu, engka tetti'na, iyana yaseng mallise. Lettu tette sukue, lettu tette sukue, engka gambara mallebu, dega tetti'na, iyana yaseng lobangnge. Makkadaka taribawani tettiku bara mallise manengnge. Apa idi mato mukiro? Ukuran yang paling bagus, ukuran salat. To mebbu acara, sikira-kira detto nassabari acarata naterlambat tauwe massempajang. Ipammulai tette 10, sitengana 12 naselesai, masagena mopa telo mabbere jama massempajang. Iko ka terlambat, iko tomani hatu napolei. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pentingnya menjaga salat dengan baik. Ketika Jenderal Sudirman itu ditanya, "Wahai Sang Jenderal, apa penyebabnya kamu tidak ditangkap oleh Belanda?" Beliau menjawab, "Ada tiga amalan nassabari nalekka pammasena Puang Allah Ta'ala." Nomor seddi, kata Jenderal Sudirman, "Saya itu tidak pernah lepas wudu." De nengka nassara jenne'e. Jadi engka seddi prajuri'na tiwi uwai, tennia senjata, uwai natiwi untuk aga ko batal jenne'na, napakabarui jenne'na. Yang kedua, beliau menjawab, "Saya tidak pernah telat sholat." De nengka naterlambat massempajang. Iye mana idie biasa toha, to tuda-tudami terlambat si Cina pi matu. Bangngi tauwe de nakedo, kamai te depa najokka, tekkongka we ana anggotana makkada kuracceddiwi, luppa silalona. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga beliau menjawab, "Karena saya ikhlas dalam perjuangan." Itulah pentingnya ikhlas. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika mendapatkan perintah untuk meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah. Inilah kemudian yang menjadi sejarah jamaah umroh dan jamaah haji melakukan sa'i antara Safa dan Marwah. Ya. Jadi Bapak Ibu, kalau ki mendaftar haji, daftar nih, insya Allah kalau rencana pemerintah jadi, Kabupaten Wajo mendaftar menunggu 42 tahun, itu akan berubah menjadi 26 tahun. Jadi tapadangngi sempulo lota, monroi Kalimantan, monroi Vega, monroi Luwu, monroi Masamba dan sebagainya, aja'na tarubai KTP-ta, lesu mendaftar atau jokka mendaftar kampong laingnge. Pada kotona tu kampong monroi mendaftar. Insya Allah rencana pemerintah secara keseluruhan nanti seluruh Indonesia, maka semuanya sama 26 tahun menunggu. Bangsana nattae, naliwani 12 taung, daftar memenni. Ya. Tapi ko toto, insya Allah. Tapi ilallu-lallu topa tu. Puakkasi, ko toto kuttoha. Tapi de nengka mendaftar. Mego ceritana. Nah, daftar ni yolo, tajani totoe, ko toto jokkaki ko de, insya Allah. Tappa mateki na de to jokka. Mudah-mudahan engka appalanna hajji nawerekki Puang Allah Ta'ala. Beda dengan sholat. Sholat mesti dipaksa-paksa betul. Kalau haji, haji bagi yang mampu. Kalau tidak mampu, jangan dipaksa. Nabalu bolana nappa jokka. Sisenna lesu degaga jempui. Maina degaga jempui, temmo nuli pattaruna deni ke bolana. Tapi sempajangnge bukan bagi yang mampu, mesti dipaksa. Degaga alasan ada to massempajang. Malasaki, tudanni sempajang. Ah, mafeddi lakkaku ko tudang kai, lewuni massempajang. De ulle nakenna wai, attayammuki. Ya, aga fi alasatta. Asa dena je ulle kedo-kedo, isyarat, namu matattami cuku cenga. Ko de tona hanulle kedo watakkalewe, isyarat. Aro. Sempajanna to matinroe, ri wettu pasedditta. Oi, Bu. Oi, Bu. De to natinro. Yekko tette 8 ele'e tapasedding. Massempajang subuh kiga? Tette 8 ele'e to pasedding. Pertanyaan saya, massempajang subuh mukiga? Hah? Dena. Berarti laba itu sempajangnge? Kada Nabitta, sempajanna to matinroe ri wettu paseddinna. Tette 8 tapasedding. Assempajang subuh ki tette 8? Alani wae jenne. Pakessingi pakiatta. Usalli farda subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Pattennianna ada allabani wettue. Qadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Onro dena wedding sale sempajangnge. Sempajanna to takkalufae ri wettu nengngeranna. Jokka tette 8 bottingnge. Natteru lo Pasar Sentral mabbalanca tette 11. Egana aga-aga nabalancai. Apa tinasappa toha masempoe. Tillele matawa, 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 matawa. Na egana toko nonroi matawa. Lesu mato matu male ro fammulangnge. La lettu bolana. Assarani. Nappai talinga, astagfirullah, denaro wassempajang loro. Nallupai. Oh, Ibu. Biasa ka tallupai massempajang. Maka sempajanna to takkalupai ri wettu nengngeranna. Lah, deforo na wassempajang. Ya, sempajang. Terutama tu, ye, paling malewa, ye. Yekko to matekko ri wenni, betula pura mangaribi, najokka bottingnge. Apa sappisenna toha mappabbotting lo alena, ipatudang yase, anoremu tu botting. Anoremu tu, anoremu. Ceddi-ceddi kasitu anoremu. Masseppo setelan memenni. Ya. Pura massempajang mangaribi jokka memenni. Tette 6:30. Nah, lettu tette 10 mappoto-poto. Lettu bolana, matekko ladde'ni. Ah, matoatu pi wassempajang. Matinro. Nah, lolo bulu mata matinro. Apa matekko ladde, de nulle malewi aronna. Ah, tette 8 mani elena pasedding, assempajakko. Ah. Aga sempajang aga? Sempajang issa depa mupegau'i. Astagfirullah. Pole karo bottingnge. Matteruka matinro. Dena wassempajang issa. Ri wettu mengngeranna. Assempajang ko magatti. Onro de'na nawedding isalai sempajangnge. Aro. Apa sitongeng-tongenna sempajangnge malemma'mi ipego, annennungenna dokeressa. Macca toi, moni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.